Cu hnu rei lo te ah ramdang dang ihsin kan mino pawl ih kan sawmmi Miss Universe pawl kan konak caan a si ding. Annih pawl hi 2013, 12 si lo, 2013 ih an ram aiawh ih tel ding cio an si. Tui an tel lonak san te pakhat cu ECC ah an um lai. ECC ih an suah ve te annih pawl hi an ram aiawh ih tel cio ding an si. Hmaisa bik ah ram hla zet ihsin kan komi Miss USA Biakchawn kan rak ko pei, kan biak kan sawm ding. Anih hi Lalchawn Miss USA ih kan komi a si. Miss USA a cannak san hi a hmel ṭhat ruangah lawng si lo, a ruangrai ṭhat ruangah a si. Anih hi patuak ti theutheu si loin Falam tuak theutheu a si. Kan sawm ding, kut beng kan sawm cio pei. Miss USA Lalchawn. Miss Lalchawn. Sweet December hmang ding special ih kan sawmmi a si. Hello, good morning. My name is Julie. I am US in. I come in. Aeroplane in, I come. US airport, I come aeroplane in. Australia airport, I come. Australia airport in, I come in by bus in. Immanuel Church. Immanuel Church. Sorry. Yeah, please. Australia airport in, but small in come. But small driver in Mishra Pasang. Driver is very suspect. I breakfast in carrots. Sorry, sorry. I am, I know. I working in mow the lawn. Yes. Very, very thank you. I am Immanuel Church contract in. Christmas, Christmas happy, happy in. Brother and mother and father and my friend and baby, baby. All something. Happy, happy in Christmas. Happy, happy. Happy, happy. No worry, don't worry, same, same. Same, same, happy. I am, tomorrow in, I am appointment. Don't work in, tomorrow night. 5 o'clock in tomorrow in appointment. I am 5 o'clock go home in, on the bed in sleep in. I am sorry, I am English speaking finish. Thank you. Tu caan khalah special Miss Universe of the World kan sawm sal ah caan a si ding. Anih hi Chinese ihsin kan sawmmi a si. Tu caan ah cun Miss Universe of Chinese Phun Za Tawng. Welcome! Anih a laknak san cu a taksa mawinak a si. Ai, ka thi lo, ka thi. 你好。我大你贾茵茵。大家有。我是公里西家。谢谢你。 Anih hi Miss Chinese of the Universe. Kan beng beng. Amah vek, anmah vek Miss Universe tampi kan tang lai. Annih pawl hi special guest tukum Sweet December hrang ding i kan cahmi a si. Tu caan ah cun a pathumnak hrang Miss Universe of the World, Miss Korea of Tuanleithan. 안녕하세요. 야, 정수, 니카입니다. 오빠, 언니예, 오빠예. 오빠, 오빠, and, yeah. And, 오빠, 언니, happy, happy, single, single. 오빠, 언니, ECCM, Merry Christmas, single, 김치닭가. 고맙습니다. Voikhat ca in Miss Korea hrang kan beng sal ding. Annih pawl hi special guest an ti ka ti zo kha maw? Tu caan khalah a larnak san a hmelṭhat ruangah le a ruangrai ṭhat ruangah khal a si, a ṭong thiam ruangah khal a si. Miss India, Miss India of the Universe, Mrs. Pasar. नमस्कार। नमस्ते। मेरा नाम है कलिंग कला। मैं इंडिया से है। ECCM में बहुत, बहुत अच्छी है। अच्छा है। ECCM झूठ वाला है, क्या लग सकता है क्या? क्या बोल रहे हैं? ECCM में Sweet December मनाने के लिए करा है। इसलिए मैं बहुत, बहुत सस्ता है। बहुत, बहुत शुक्रिया। Mrs. India, tu beng in lo sa te. Thank you, shukriya, Mrs. India. Tu caan khalah special guest of the Miss Universe. Anih hi special tuk i kan kohhran i kan cah ve cemi si ruangah a neta bik ah kan konak a si. Anih hi kan thup ringringmi a si. Tu caan khan i kan suah siang hrih lomi a si. Sinain kan suah ding. Mrs. Africa, Miss Universe of Africa, Miss Tlingzathang. Ani a dang a sawn ni a phun. Hello. Hello, Bure. Last ning chan te ya bule, cha ti sang ko. Tira bule ta saya. Ana bule ta bule susala. ECCM Sweet December. I tera kore kara. Kari kore, kore kara. Teri bule bule pala. Suma. ECCM tola bulang. Taka kalang, kalang bule, bule kalang. Thank you. Miss Africa, Thongno, Thangtang, Kun Bek Bek. Minute 1 cio interview la kan tuah ding i, tu caan ah cun a hmaisa bik ah Mrs. Julia interview la kan tuah ta ding. Miss Julia interview kan tuah ta ding, ani a laknak san kan ti zo vekin a taksa ruangrai ṭhatnak le anmah amai a ṭong ve cia cia interview kan tuah ding. Miss Julia in USA in Emmanuel, happy? Yep, happy. Ziang ruangah na bawi biknak san ti le tuzan i ECCM Sweet December na duh bikmi pakhat te in sim sak ko le. I am very, very and beautiful. I am long time is in tomato in banana. Ai, cu, tomato le banana tampi kan lo lei sak leh ding, sponsor kan ngah le, TBC tu kan pek ve. A pahnihnak ah, Washini, Mrs. Dawngte, Chinese ram i nan uar bikmi rawl me in sim thei pei maw? Kong pau caw. Chinese ram i nan uar bikmi cu kong pau caw a si. Christmas hi Chinese ram ah ziangtin nan hmang ṭheu in sim thei pei maw? 我不知道啦。 Ti dah kan leu a ti. Or, or, tiah ka ti tum. A pathumnak ah Mrs. Chinese ah kan biasa ta pe. A pathumnak ah Upa Mrs. Korea. Uni. Korea i nan mawi biknak san in sim thei pei maw? Uni e, samnak ran e. Ti cu, Korea pawl cu kan sam kan zuah sau ṭheu a ti. Le a pathumnak ah, a pathumnak Mrs. Korea ram kan biasa pe. A pahnihnak Mrs. India. Namaste ji. India ram i nan uar bikmi rawl me in sim thei pei maw? Kari pai chau, kari pai chau. India an uar bikmi cu kari pai chau, kari pai. Mrs. Africa, Thangthang. Africa i nan milar bik le nan uar bikmi in sim thei pei maw? Arti le voksa le ti rak kan rak. Africa i milar bik cu arti le voksa le ti rara a si. Kan biak ve. An zate in voikhat in an feh sal ding i cumi thu le an i pawl i thaisun ah vanzam i tuk sal ding a si ruangah tuni ah ECCM ah Sweet December hmang thei dingin in rak telpi ruangah an zate